mas, bagus mas. Waduh. Mas, saya liatin dari tadi sampean kok nggak pakai masker itu loh, gimana? Maskerku disapu mas. Loh, kenapa nggak sampean pakai, Mas? Ungkep mas, sumuk. Yo, Tapi selama masa pandemi itu seharusnya sekarang itu kita harus menaati peraturan protokol kesehatan, Mas. tapi gimana mas ya? Gerah mas, hasilnya gerah mas. Itu. Ya memang gitu sih. Kalau zaman sekarang itu nggak enaknya pakai masker ya gitu. Iya mas. Cuma tapi kan yang namanya agar terhindar dari virus ya, Iya. kita harus menjaga diri lah, Mas. Iya, Biar mas. Siap. selamat sampean sama keluarganya sampean. Iya mas, coba deh. Oke. Terus ya aku masih ke mas. Aku kudu gawe masker lah. Iya, Mas. Sampean beli aja, Mas, yang koperasi 50.000. Larang ya mas. Lah iya, Mas, Pokoknya, iku Mas. sak bok ya, Mas. Iya.